A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fadhkuruni adzkurukum washkuru li wa la takfurun. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyiris sabirin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Alhamdulillah, tadi siaran pertama tadi agak suara tak kedengaran. Rupanya ialah maklum pertama sekali buat live. Rupanya OBS tadi tidak membaca suara yang ada dari sini ya, suara dari mic ini tidak dibaca. Jadi sekarang ini baru setting tadi Puan Dr. Azura ada bagi komen. Alhamdulillah, itu perlunya dalam hidup ini, komen ya. Jadi saya sharing sikit pada petang berbahagia ini, cikgu-cikgu yang akan ke sekolah pada besok hari, khususnya guru kaunseling. Bila kita bertemu anak, kita tanya mereka, apakah yang kita belajar? Hal yang terbesar yang kita belajar pada tahun ini. Yang kita belajar tahun ini adalah nama dia perubahan. Ya, mungkin sahabat-sahabat saya, cikgu Jinggo, Bapak Paring dengan Marpon yang ada ini, boleh deskripsikan apa itu perubahan. Iaitu banyak perubahan yang kita melihat. Dan kita sendiri mengalami perubahan-perubahan hidup ini. Dulu kita belajar di sekolah, di bangku. Ketika datangnya corona, kita belajar di rumah masing-masing. Dan dulunya kita boleh ke sana kemari bebas, datangnya corona terpaksa duduk di rumah. Dan anak-anak, satu benda yang kamu perlu terima hakikat dalam hidup ini adalah perubahan. Yang mau tak mau, selalunya akan terjadi dalam hidup kita ini. Untuk jadi orang bahagia, kita mesti selesa dengan perubahan. Jadi saya telah bertanya satu orang anak murid kita yang agak gemuk sikit. Abang dulu yang gemuk ni, sebelum gemuk kurus tak dulu? Dia malu menjawab tunduknya. Tapi seperti tidak marah. Okey, dulu pasti kurus kan? Okey, sekarang anda gemuk. Apakah anda selesa dengan gemuk? Kalau semua tengok muka dia, dia senyum. Artinya dia selesa, dia bahagia. Kalau kita selesa dengan perubahan, kita akan bahagia. Tapi kalau kita tidak selesa dengan perubahan, kita akan menderita. Jadi apapun perubahan yang berlaku dalam hidup kita ini, kita mesti belajar untuk selesa, menerimanya. Dan cuba tanya lagi anak-anak, boleh tak anak-anak terangkan dalam hidup ini apakah sesuatu yang kemungkinan berlaku
yang kita terpaksa menerima hal itu berlaku. Dan ada yang menjawab, kehilangan orang yang kita sayangi. Satu, kehilangan. Ataupun kegagalan. Apa yang kita nak, kita tak dapat. Kita mesti redha dengan kegagalan kita dan kita mesti mencari yang lain. Dalam Quran Tuhan ada menyebut, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Hai manusia, walanabluwannakum, kamu akan diuji, minal khaufi, dengan ketakutan. Jadi antara ujian hidup manusia adalah ketakutan. Takut hilang, takut gagal, takut gemuk, takut sakit, takut ular, takut gelap, takut itu, takut ini. Itulah salah satu ujian dalam hidup manusia itu, ketakutan. Minal khaufi wal ju' dan juga kelaparan. Bila miskin, datangnya musim panas, kemarau, pacaklik, ataupun tak ada kemarau, musim Covid datang, membuatkan ramai antara rakyat di dunia ini tidak ada kerja. Bila tak ada kerja, tak ada duit masuk. Jadi mereka terpaksa ikat perut, makan apa adanya. Minal khaufi wal ju' wa naqsin. Dan ujian hidup manusia yang ketiga adalah kekurangan. Yang banyak tu berkurang. Apa namanya? Increase ke decrease dalam bahasa Inggris. Kekurangan. Minal amwal, harta yang banyak berkurang. Wal anfusi, dan kekurangan nyawa. Kurang nyawa ini bukan kurang bernafas. Dalam keluarga kita katakanlah ada 7 ahli keluarga, mak ayah, adik-beradik 5. Salah seorang sampai satu masa entah kenapa terjadi, ditakdirkan hilang salah seorang, kehilangan nyawa. Ini ujian hidup. Minal amwali wal anfusi, dan juga hilang nyawa, wasthamarat, dan juga kehilangan buah-buahan. Ini bagi orang yang ada kebun, tanam durian, tanam rambutan, tak tahu berkurang oleh sebab tak jadi ke tahun ini ataupun dimakan oleh haiwan. Ini ujian hidup. Wa basyiri sabirin, dan Tuhan bagi tahu, berikanlah berita gembira ya kepada orang-orang yang sabar, yang menghadapi hidup ini cobaan semua ini. Wa basyiri sabirin, sampaikanlah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Alladzina idza asabathum, itu orang-orang yang apabila mereka ditimpa, asabathum, ditimpa musibah, mereka dapat musibah, kehilangan, kematian, kelaparan dan lain-lain tadi. Qalu, dia berkata dengan mulutnya, berkata dengan tindakannya, berkata dengan hatinya, inna lillah, sesungguhnya kita semua ini datang daripada Allah. Tak ada Allah, kita pun tak ada kat dunia ini. Wa inna, dan kita semua ini ilaihi, kepada dia, itu kepada Allah, raji'un, akan rojo', akan kembali. Jadi orang-orang yang sabar dalam hidup ini akan diberi balasan yang sangat tinggi sekali. Sebab itu kita disuruh wasta'inu bis sabri was salam, dan mintalah pertolongan Allah dengan sabar dan sembahyang. Sabar menanti keputusan, tapi jangan lupa sembahyang, jangan lupa sabar. Wasta'inu bis sabri was salam, innallaha ma'as sabirin, sesungguhnya Allah itu bersama dengan orang-orang yang sabar ya. Jadi ini salah satu pandangan, buah pikiran, idea
datang dari Quran. Untuk kita bertemu dengan anak murid nanti, untuk kita merendam perasaan-perasaan yang kalau ada tidak enak, yang tidak tenang. Karena kita disodor, dihadirkan dengan berita-berita yang tidak enak. Dengan berita ada murid dalam Malaysia ini yang mati bukan kerana COVID, itu juga yang mati kerana bunuh diri. Entah apa yang berlaku pada anak itu sampai dia mengambil keputusan bunuh diri. Ini satu hal yang sangat-sangat menyedihkan kita semua. Jadi peranan guru kaunseling untuk masuk kelas-kelas, curi masa kalau tak ada masa relief, curi masa singgah sekejap, apa khabar semua anak-anak. Hidup ini memang tempat ujian, ya. Nah, di sini memang tempat dunia, memang tempat susah kita, bukan tempat senang. Nah, apa satu rangkap lagu ada satu lagu di sini bukan tempat tinggal kita, di sini hanya sebentar tidak kekal. Nah, ada satu ayatnya, satu rangkap lagu menyatakan di sini nih, hidup di dunia ini bukan tempat tinggal kita. Nah, kita hanya sementara singgah lalu di bumi ini, dan kita akan pergi ke satu tempat yang kekal abadi, yang jauh lagi. Sebab itu dalam kitab ini Hidayatus Salikin ada menyatakan watazawadu di muka depan ini, watazawadu, maka cukuplah diri kamu dengan bekal. Watazawadu, berbekallah kamu. Fa inna, sesungguhnya khairaz zadi taqwa, sebaik-baik bekal untuk kamu pergi jauh adalah takwa. Jadi orang Islam, cikgu-cikgu kaunseling itu cukup beruntung sekali. Kenapa? Ad-dinu nasihat, agama itu nasihat. Jadi kalau kita tak ada idea, aku nak cakap apa tengok Quran. Anda tu buka Quran surah Al-Baqarah ayat 152. Tuhan suruh kita ingat pada dia, dan Tuhan suruh kita ni selalu ingat pada dia, suruh sabar dan bagi tahu pada orang-orang yang ditimpa musibah agar bersabar. Jadi anak-anak yang ada impian, sabar. Ada impian, sabar, berdoa, minta sembahyang. Jangan gara-gara kita nak masuk universiti, gara-gara kita nak dapat ini tak dapat, terus mengambil keputusan bunuh diri. Karena bunuh diri adalah salah satu dosa yang sangat besar dan tidak, kalau tak salah saya, tidak diampuni. Dosa syirik tidak diampuni. Bunuh diri itu termasuk dalam 70 dosa besar. Jadi cikgu-cikgu kaunseling, sebelum terjadi hal ini di sekolah anda, cuba cakap. Kalau anda dah cakap, anak-anak murid dah dengar, salah anda kurang sikit sana. Tapi bila anda tahu benda ini tapi anda tak sampaikan, anda akan rasa bersalah nanti. Maka Nabi ada berpesan, balighu anni walau ayah, sampaikan dariku walaupun satu ayat. Sampaikan. Kalau tak ada masa relief, curi masa. Sambil-sambil lalu tengok cikgu tak ada lagi, masuk sekejap. Apa khabar semua, buat apa kat rumah masa cuti PKP? Tak adalah cikgu duduk saja. Oh, samalah cikgu pun duduk saja juga. Itu dia panggil apa dia tu? Kita nak matching, nak samakan diri kita dengan anak murid tu, biar dia rasa, oh, bukan aku saja duduk rumah, kawan-kawan lain pun sama juga. Dan kalau boleh buat sedikit sesi hipnosis, angkat tangan semua, ikut cikgu, letak tangan di dada. Okey, ikut cikgu, aku telah melalui dunia COVID ini, alhamdulillah, aku selamat. Wahai Tuhan. Ayat-ayat yang hadir secara spontan begitu. Jadi anak-anak murid bila kita tengok cikgu ni masuk, tepuk tangan dia. Tengok cikgu dia masuk, dia suka sangat. Sebab tepuk tangan. Sebab cikgu ini akan memberikan satu motivasi dalam hidup dia. Selama ini dia down kat rumah, kena marah, kena buat kerja, itu, ini, kena marah, kena paksa. Datang sekolah, cikgu memberikan kesenangan batin untuk dia. Jadi dia pulang dengan tenang hati. Jadi inilah peranan guru kaunseling di sekolah, guru bimbingan. Guru bimbingan ini membimbing orang. Bimbing bukan sekadar bimbing mata pelajaran, tapi membimbing rohani, bimbing jiwa dia, bagaimana menghadapi hidup ini. Ada banyak lagi benda yang kita nak lalui dalam hidup ini, bukan sekadar setakat lulus UPSR. Hari ini, tahun ini, bukan aku saja tidak mengambil UPSR. Ramai lagi manusia di Malaysia ini, bahkan di dunia ini, yang tidak ada peperiksaan tahun ini. Jadi rasa bukan aku je, kan? Baik, terima kasih atas kesempatan rakan-rakan bersama dengan saya pada petang yang sangat bahagia ini, dan kita boleh dapatkan satu motivasi
pada petang ini. Semoga ianya bermanfaat untuk rakan-rakan sekalian yang hadir bersama saya ni. Alhamdulillah, hari ini saya ada benda baru ni. Nak tunjuklah kepada rakan-rakan yang dah jadi YouTuber, beli benda ni supaya suara kita bercakap macam saya sekarang ni lah lebih jelas, lebih kuat ya. Daripada sebelum ni agak slow je, kecil je suara. Harga benda ni pun kalau dekat Lazada tak sampai 100. Saya beli pun tak sampai 100. Tapi bukan di Lazada, tapi beli di Banting dengan seorang cikgu. Cikgu apa nama tak? Kalau nak, siapa nak benda ni boleh kontak saya, segera dapat. Kalau beli Lazada tu ataupun kat Shopee tu lambat nunggu. 2 minggu baru dapat. Ini supaya kita boleh menyampaikan dengan lebih jelas dan clear. Balighu anni walau ayat. Sampaikan dariku walau satu ayat. Nabi tak bagi tahu, nanti kamu comel dululah, nanti kamu comel, nanti suara kamu sedap dulu. Cakap je. Jangan tunggu comel, jangan tunggu. Kalau ikutkan saya ni berminyak muka hari ni, tak ada bedak. Sampaikan dia, sampaikan. Ni ada masa tengok ni, ada masa free sekejap. Okeylah, ambil kesempatan ini. Ya, untuk guru-guru sekalian, esok hari Isnin di seluruh Malaysia akan bersekolah kecuali Kedah, Johor, Kelantan, Terengganu, mereka dah sekolah hari ni ya. Jadi guru konseling pergi sekolah, ambil saya punya idea ini, ambil ad-dinu nasihat, agama itu adalah sebuah nasihat, sampaikan ya. Sekian itu saja, minta maaf salah dan kurang. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.